Hamidtu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah. Wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فهره وفضله إلى نهاية تمام حمله، فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق، وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمام محل القيام. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، ويا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أشرق البدر علينا، فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا قط يا وجه السرور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. الله يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. الله يا نبي سلام. وجب الشكر علينا، ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا، ما دعا لله داع. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا، أهلا وسهلا، مرحبا يا خير داع، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا يا نور العين، مرحبا جد الحسين، مرحبا مرحبا. مرحبا يا مرحبا، أهلا وسهلا، مرحبا يا خير داع، مرحبا مرحبا. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. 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 Dhunnya ona untuk ummat, ummat Muhammad, èpasalamet dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. Dhunnya ona untuk ummat, ummat Muhammad, èpabahagia dhunnya akhèrat, dhunnya akhèrat. صلى الله على محمد. الله، الله، صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. يا رسول الله، يا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Mator sakalangkong. Saka'dinto sèèpon pamaosan shalawatur Rasul. Tor moghâ sè maos sareng sè mèrengngaghi sami-sami ngalèya ridhâèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, tor jhughân syafa'at dhâri Kanjeng Ghustè Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. È nalèkana ta' amanfaati harta benda na' poto, kecuali orèng-orèng sè nyabis dâ' ka ajunanèpon Allah kalabân abhâkta atè sè salamet. Acara sè kapèng tello' èngghi ka'dinto Muhadaratud Diniyah, hikmah Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tor jhughân Walimatun Naqi'ah lil Umrah. Sè hal ka'dinto bhâdhi èsampèyaghi sareng salèrana sè molja Kyai Izzul Muttaqin, M.Th.I., pangasuh Pondok Pesantren Nurul Islam sè rabuèpon dhâri Kecamatan Ganding, Kabupaten Sumenep. Maka dâ' ka salèrana tempat sareng bâkto kaator. Allahumma sholli ala Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Asmana nèka Muhammad, sifatta jhughân Muhammad. Asmana nèka Muhammad, sifatta jhughân Muhammad. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhuko' langkong èbâddhâi talam. Ka pasar Lenteng mellèya powan. Jhâ' pananggung ajâwâb salam. Torè pabhârenteng tor jhung èstowan. Torè pabhârenteng tor jhung èstowan. Setuju? Sambi akeppaè, sambi maèlang lalak, abdhina sareng para ajunan asareng ajâwâb salam, nyoprè ka Allah, malar mandhâr samè tekka hajhât. Amin, Allahumma. Sè umroh malar mandhâr umrona mabruroh. Amin, Allahumma. Sè haji malar mandhâr hajjina mabrur. Amin, Allahumma. Sè ghi' bellum haji bân umroh malar mandhâr dhuli patekka sareng Allah. Ngèrèng jawab salam pakompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kèn, ghulâ cora' onèng sè bâdâ è dhâlem pangghâli'na para ajunan. Èkabâlâ ta' èkabâlâ? Ngakan marnèng ècampor